Ребята, 23 февраля мы ежедневно отмечаем День защитника Отечества. Этот день посвящается всем солдатам, мужчинам и мальчикам. Вот уже более 90 лет сильная половина человечества отмечает особенный день силы, выносливости, патриотизма и добра. Мы всегда должны быть сильными, мужественными, способными защитить свою семью и родину. А при чем тут вы, совсем мальчишки? Скажете, так уж сложилось, что с самого момента рождения мальчика ему уготована судьба защитника, воина опоры. С детства мы должны держать в надежности честь и достоинство. С чего начинается Родина? С картинки в твоем букваре. С хороших и верных товарищей, живущих в соседнем дворе. А может, она начинается с той песни, что пела нам мать, с того, что в любых испытаниях у нас никому не отнять. Мен маннавим бүтүм. Бу налысы бар. Бу чараңалар бар. Мен үлөйөрүтүн. Мен олок күндүтүн. Билбитим чалгиер. Бу кытыл сездер бар. Сер олаганчыман араха. Сер ырастан ырассаха. Сер тыйыстан тыйыс кыгына. Сер жыбара. Сер сылаха. Барта бар мен дойду бар. Сибирь, Сибирь, сахам сирегер. Мин келлим, айяха мақтал, дейри. Айяха вескебет, жолбун этери. Арматит лордах мутугун силеян. Мин ан бастан мантан көрбүтүн. Ан дойду керетин, киенин. Будалай, бухалан сарела. Сүрега угуттур кей салгын. Бу... Уйгу жоғын чараңа, үліскен үйрі бүт, бұ жол бұт. Барыта, әне бәт, мен дойдым. Бұ, өгім үйнілік аластар. Бұ, сығыл-сығылар толонлар. Бұ, көміс үктелік қаялар. Үгіттан таңныр үрәқтер. Барыта, әне бәт, мен дойдым. Бұ, мүшіл күнтіген сатабы. Кентен кен, орғалақ сір дойдым. Бу, кяхтер ден тылысы табат, керемет кәк кілағы чатым. Барыта, әне бәт, мен дойдым. Ергердақ бұрын көраттар, кенгтен кен куярар артықтар. Бу, аяр үләдетіңе, бу, лыр-ры өт күміха. Барыта, әне бәт, мен дойдым. Мен саха ұтчата боламын, дойдығын сақалы таптығын. Сүрағым нәлемен істептен, арылақ Аллахын ордырар. Сайылық өрілік түптетін, ақтыла, түл, намақ оңыстыр. Ол ең боллаға, араға, мен дойдым, түптелестім ныта. Орана, күталыр күяға, күталлақ ұрдара, сырыта. Саныяқ бар, барыта үчігей, саныяқ бар, соқтара керегей. Мен бағарабын, ән тұғыттар түмінігін. Сүрәғім, сылағынан түмінат яқпын. Ән ұлы, сарғылақ ұл байыр оларғын. Аң дойдуға, жерәте ұлаты яқпын. Бұ, орта тұру баран, аң е дойдуға. Әнәрі, әнәрі тұскар оларабын.
Елетер ебін, ағалатыр ағабын. Әйегін, әйегін әрі қолы ебін. Мен андойды артықтарын арғарабын. Әнәрі, әнәрі жолың туға деймін. Арыт, арыт мен қақай қаны қанын абын. Әнәрі, әнәрі сорғығын көміз кәмін. Едойды қартығу, қандығы жайырғынан. Күріска тұрғым. Үле қаналдыңы. Тұрәбіт түрі тұлғын тәт әктіргінан. Ойдыраны болан. Үлбәт үйеліне. Әбігәрген кәрестәбіт әбіт болаққына. Кәлер кәнчәрі үтчәккәр. Кәрдік ақтылы. Бар жоның туғар олар бұт әбіт болаққына. Бар жоның кәктібет. Кәстілігін дұрағы. Битва на озере Ильмень имеет особое значение для жителей Якутии. Это сражение, произошедшее 23 февраля 1943 года в Старорусском районе Новгородской области, и навечно остается в памяти якутян. Известный якутский поэт, видный государственный и общественный деятель, лауреат Государственной премии имени Платона Алексеевича Аюнского Сергей Васильев Барагонский в 1967 году написал балладу «Великий Ильмень» как литературный памятник героизму воинов-якутян. В Старой Руси в 1968 году установлен гранитный обелиск от имени республики по содействию Сергея Васильева. На нем золотыми буквами высечены слова «Вечная слава воинам-якутянам, погибшим в боях за освобождение Старорусского района от немецко-фашистских захватчиков в 1943 году». Сахатылан нағбейті, бүдің общественный деятелі Платон Алексеевич Аюнускай атынан сударственный беремия лауреата Сергей Степанович Васильев Барагонский атынан хонығар сүрінос колатын вернәчіләріттен. Нәрі-нәрігі! Әлеккіз дұдайдулақ әбіккен біхігі кен тұттар пайып бұт. Сүгіннақ соттығы вескәнген жалуатын ән той бұт әбіккен. Үтчатта біліген ән әккін. Долгуя ытықты ақталла, үгіғі кәрінәй бүккін, төлінәк сөраққа тұталла. Са-сайы тұрытуқ саңадан, әргілләр өрсетті тұрыян. Олығу ұрыйду той бүккін, тоғылу қырыя көтілләр. Тоян мүрің таланығар, құтын төңілің қачатығар, күз қанан кірдалығар, кен нюрбан келітігер, қаннадаки ән аққын сүгірія аттылар. Үле қамнас бұйығар, үйөре көті сылжаңын, үмі чичақ болаңын, ұлы тоя әппіккен, үреларғар ұлылар, қоғандарғар ағалар. Араман артыланан, айқаллы арыланан, атчығы олуын алғысты арғыстыған. Джон народ саскытын, джон соргут онатын, ұрыйдан айқаллан, доратчы той бұтын. Тәбіт тұлғыттан төйттәқ, әнғаттақ тіліннәқ тұйғын, әуетін күмні тағылла, тұрата үтмен жылыры. Сұрый бұт алғысқын ұлынан, мәңелер сайдалар сұлтан сыл, құрдатты көрбік күнсеғоннер, барағай бағыба әтәлілер. Кынаттақ тұлларғын мәңестен, кен артық төрдігер түмсәлілер. Әдіркен әрчімнәқ састарғар, үйелеқ үләне ұппыққын, сүрәғі дұғаны тарияр, алыптақ чағылғай тұлларғын. Көқтін көқ күрістақ нүрбаға, кен тұтта, астына атылар. Состақ сәрі толон ұғар, сырдық түннарын толық ұр бұт, сақан үргін ол аттарын, үйелерге өлбә дүйбәт, өтік үлмен балладыға, кәрес хомыростылынан нұрокқар өтіп бітін.
Илмен көл келеген бұға, Оқты бұд бойытта аттан, Кәнеғаш көліні чатын, Кәресті үйелі тұхан. Ән барғын бігіндін, Үйелі үлен түмігінен, Ән барғын бігіндін, Әлбет әрігей тыннанан. Үйері кемісші чаға болан, Үйелері үлджікетен, Сүрін тұллақ сәхенің, Үллан аспыт қоғаның, Үллана тойылы тұрықтың, Байет пыт бағата толықтың. Қоғаның сүрақақсын ұя тұттар, Үріғын ұлылар, уолаттар, кіргіттар, Керестер, әнаткін, түрәбіт нәроппыт. Олата әм бағын, бейгі байет пыт. Кәлім, кәлім қырыққи бідейін мән көлге, кәлім ұлу Новгород қораққа. Дұрава ел мән, дұрава Новгород. Мен кәлімі хейхәм, үсірағы маймалғанынан, ием ағам долғыйутынан. Мен кәлімі хейхәм, қайлыға бә мақтылғанынан, санам онам ұтатынан. Мен кәлім омырақтаптан қонуқтанар, Олы сұрақ дойдыттан. Мен кәлім екәбіл отай күлімнәқ, Жекті ғоты дойдыттан. Мен кәлім үрін қарат үйләқ, Үрдән үтірген өскүр, Үрдік артайға дойдыттан. Тоғы, сүрегім суғағын. Тоғы, ханың куғағын. Еріме жебер, Қанлық бебеккім кірбетей. Сайылығым талануғар, Қанлық оғым үрета жерей бәтей. Әбетер, Қанна ұрақ аймалғаннақ, Қағырар қағыны, Құрдатты істебін. Әбетер, Қанна күлім чағаннақ, Көрі күліні бүтейді білебін. Әбетер, Қанна, Кеммейген қараста ақтасыл жүрін, Құтым сүрім құрдат білері. Әбетер, ханның қаңыл тапталтырды та, ханны үңір асыл жарын, қайдақ құрдат суға ұтата білебін. Әбетер, кемге керестіл әдеқдәқ бін, кәхен әппәк кісіл жабын. Әбетер, аймағыя алған ағықтақ бін, арал жытан, ұмнан әребін. Бардым, Бардым сүрағым бөрім құрдат тәрдетінен. Бардым қанна күтім сүрім қайығытынан. Бардым, бардым, бардым. Үш бұлыты үрдінен, үрдік мұндала қайалары, үтімен әлбәқ әрістері, кенкелер кен таяғалары, келемен нәлен сұғылары, ұрағынан үрдінен, күнінен, Түнінен бардым көтін сындысты сұйылан, бардым көтін оқту сұйылан. Кәлім күрікті бұт илмен көлге, Кәлім ұлу Новгород қораққа, Дараба илмен, дараба Новгород. Мен кәлім әхияқа, Ис сүрағым аймалғанынан, Иям ағам долғыйутынан. Мен кәлім сайылық әбем ақтылғанынан, санам оным ұтатытынан. Мен кәлім құмырақ таптан қонуқтанар, қолыс ұрақ дөлдіктан. Мен кәлім жүкәбілі оты күлімнәқ, жікті қоту дөлдіктан. Мен кәлім үрін қарат үйләқ, үйерден етірген ешкір, үрдік артайға дөлдіктан. Мен кәлім аңе дөлдіні. Арғағаттан туыра баласта абыт, арылы қаядай дұттан. Мен кәлім, күн көлеген тақсар, күлім чағыл орғалақ, күрілес көміз дой дұттан. Мен кәлім, қар күрсін ал жаппаққа, қалын тәні қая тұйырар, қатан чаған жоннақ дой дұттан. Мен кәлім, сүйісті қараңу тұғар кемір біт, Сүйісті бұста-бұста селбен біт, Сүйісті сұрғын бичеген сүтер біт, Сүйісті өлін баран келі біт.
Дежол калах солугар будасы быт. Жеретчи үрэдін жедарды быт. Сүлігір жағасы ханыр ұтыптан, сүрірі ақылыр ұйдыптан. Ты молодо выглядишь, Ильмень, словно волны не морщила боль, а давно ли берегами своими принимал за отечество бой? На блокадном пайке Ленинграда, под Москвой в партизанских лесах, ты громил ненавистного гада, ты огнем и железом пропах. А когда было люто и круто, Синисея и Слены с тобой, братья русские, братья якуты и эвены сроднились с судьбой. Как леса над лесами вставали, закаленную вьюгу и злой, на огонь, как огонь, бушевали, на грозу громыхали грозой. Старый Ильмень, ты помнишь их, огневых, молодых, живых, их ночной боевой переход, как трещал под ногами лед, как коварно яснел небосвод, приближая зловещий восход. И внезапно налет. Бомбы, бомбы терзали лед, и хлестал, и сметал металл, и стонал, клокотал, ал от огня и от крови ран. Ты мой Ильмень, седой ветеран. Это был не восход, ад, ни вперед, ни назад, сжат, умирал, утопал брат, а над Леной рыдал снегопад. Земляки мои, братья мои, сколько вас полегло на льду, и живыми ушло в полынье грозовом фронтовом году. Где могилы ваши найду? Кто землей, кто водой, кто воздухом стал, кто листвой в саду, будто вовсе не умирал. Молча голову обнажил
Нежно свежий венок возложил всем героям моим дорогим. Он от имени матери и отцов, и души моей, и от Лены. Кингулю, все якутское наше люблю. Что мы родиной зовем? Дом, где мы с тобой живем. И березки, вдоль которых рядом с мамой мы идем. Что мы родиной зовем? Все, что в сердце бережем. И под небом синим-синим флаг России над Кремлем. Мать Россия моя, с чем тебя мне сравнить? Без тебя мне не иметь, без тебя мне. Надо говорить, да так, чтоб вслух стихи произносили, да так, чтоб захотелось повторить, сильнее всех имен сказать «Россия». Не раз наедине я был с тобой, просил участия, требовал совета, и ты всегда была моей судьбой, моей звездой, неповторимым светом. Он мне сиял из материнских глаз, он в грудь вошел и в кровь мою проник. И если б он в груди моей погас, то сердце прозорвалось в тот же миг. Люблю отчизну я, но странную любовью. Не победит ее рассудок мой, ни слава, купленная кровью, ни полный гордого доверия покой, ни темные старины, заветные предания не шевелят во мне отрадного мечтания. О, мой пресветлый отчий край! О, голоса его и звоны, в какую высь не залетай, все над тобой его иконы. Какой покой в его лесах, как в них черные влажные реки, какие храмы в небесах над ним возведены навеки. И происходит торжество в его лесах, в его колосьях, мне вечно слышится его многоголосие, многоголосие. Мы знаем, что ныне лежит на весах, и что совершается ныне. Час мужества пробил на наших часах, и мужество нас не покинет. Наша Родина Россия, здесь родились мы на свет. Нет земли для нас красивей и любимой в мире нет. Здесь твой дом, твоя семья, здесь живут твои друзья. Должен родину, как мать, ты беречь и защищать.